Mae'n hyn 3 munud I 10 o gloch yn yr hwyr ar yr 20 o mis Gorffennaf, dydd Mawrth. Dwi'n jyst eisiau I drafod am 2 o bethau nawr. Yn gyntaf, dwi'n eisiau I barhau fy sgwrs ddoe ynghylch am yr osodiad o'r gefndrefn weithredydd, meddylwedd, Linux, Pop OS ar fy gyfrifiadur, a dwi'n jyst eisiau I barhau y sgwrs amdano hynny, ac hefyd dwi'n eisiau I drafod ynglyn at y cwestiwn neu cwestiynau crefyddol hefyd. Yn gyntaf, dwi'n eisiau I dweud wedi treulio ambell o amser ar y cyfrifiadur I drio I datrys y broblemau gyda'r sgrin, sef yr lythren oedd yn rhy fawr. Ac wedyn, oherwydd hynny, roeddwn ni'n cyrraedd yr darllen o testunau yn jyst yn ychydig yn arafiedig, oherwydd roedd yr faint o'r lythrennau yn achosi fi I arafu I lawr fy cyflymder o darllen testunau. Ac wedyn, I datrys y problem yma, roeddwn yn treulio ambell o amseroedd ar y wefan jyst I archwilio am yr datrysiad. Yn gyntaf, roeddwn yn trio I lawrlwytho amryw gyriwr ar gyfer yr dyfeisiau ar gyfer y sgrin. Er enghraifft, roeddwn yn rhedeg yr gorchymyn xrand oedd y ddylai I lawrlwytho y gyriwr arddesol ar gyfer yr gyfrifiadur, ac roeddwn ni'n llywyddio I gosodiad rhywbeth o meddylwedd yn y cyfndrefn, ond pan roeddwn ni'n dewisiad ar gyfer yr opsiwn I dangos y sgrin yn fwy fawr, roedd y sgrin yn mynd jyst yn hollol du, ond wedi hynny, darganfydais ffordd arall I datrys y problem heb I lawrlwytho'r gyriwr ar gyfer yr sgrin, neu I redeg rhyw fath o orchymyn I lawrlwytho rhyw fath o'r meddylwedd I addasu y sgrin. Yn hytrach, roeddwn ni'n darganfod, roeddwn ni'n gallu llawrlwytho rhyw fath o ychwanegiad neu extension ar gyfer yr bwrdd wyneb neu desktop, sef roeddwn ni'n defnyddio GNOME desktop neu GNOME bwrdd wynebedd ar gyfrifiadur ar Linux Pop OS. Felly, roeddwn ni'n gallu lawrlwytho rhywbeth oedd yn galw yr GNOME extension. Ac wedi gwneud hynny, ac wedi osodi y GNOME ychwanegau yn yr gefndrefn weithredydd Linux Pop OS, roeddwn ni'n gallu I addasu yr faint o'r ffontiau ar yr bwrdd wynebedd ac hefyd y ffontiau ar gyfer pob un math o cymwysiad, fel yn y golygwyr ar gyfer y testunau, os ni'n gallu I gwneud hynny, ac I gwneud yr ffontiau yn lai, I gwneud y testunau yn hawddach I darllen. Wedi gwneud hynny, doeddwn ni ddim yn demlo y profiad mor wel na'r gynt. Ac wedyn hynny, ar eich haf hynny, roeddwn ni'n darganfod, dwi ddim yn gwybod yn gwmws sut, ond roeddwn ni'n llwyddo I gwneud y sain ar y cyfrifiadur I senio, ac roedd hynny rhywbeth gwych hefyd. Felly, I grynhoi, dwi'n demlo fy profiad yw, os da chi'n eisiau I
osodi rhyw fath o Linux ar eich gyfrifiadur, fel oeddwn ni yn dweud yn gynharach, mae'n angen i fod yn ofalus. Ond dwi'n eisiau i ychwanegu os gyda chi amser i archwilio ar gyfer yr datrysiadau i datrys problemau yn yr osodiad o'r gyfundrefn weithredoedd. Yn ymarferol, os ydych chi'n treulio digon o amser yn gwneud hynny, fe fyddech chi yn debygol i dod o hyd o'r datrysiad ar gyfer pob math o problemau sydd yn digwydd. Yn enwedig yn y blynyddoedd diweddaraf, gyda'r safon o'r meddylwedd Linux mor uchel yn ei datblygiad. Hefyd, gyda'r amrywioliannau fel Deep In sydd yn ei datblygyd gyda'r cwmni yn China ac yn cael ei osodi yn periannau Huawei, mae'r safon o'r Linux yn just cynyddu pob blwyddyn. Ac enghraifft, gyda'r esiampl, gyda fy Profiad o'r methiant i gallu dod o hyd o gyrwyr ar gyfer sgrin, os ydych chi ddim y gyrwyr ar gyfer defaisiau cadwedd, mae'r hefyd amgennau meddylwaith sydd hefyd yn gallu datrys yr un problem, nid ar y lefel o'r cadwedd, ond ar y lefel yn uwch ar y meddylwedd hefyd. Nawr te, ymlaen i'r nesaf pwnc sydd ynglyn am fy meddyliau am crefydd. Dwi'n ffeindio mae'n defnyddiol i rhannu yr crefydd i Rhanbarthau sydd yn gyraddol i'r Rhanbarthau gwahanol yn ein bywydau. Enghraifft, yn ein dyddiau, yn bob dydd, mae'r Rhanbarthau gwahanol sef yr amseroedd ar gyfer gwaith, hefyd yr amseroedd ar gyfer hamdden, ac ar gyfer ffitrydd, ac hefyd ar gyfer bwyd, ac ar gyfer adloniant ac ati. Os rydyn ni'n gallu edrych am y dydd fel ei rhanwydd yn 5 o Rhanbarthau, sef cysgu, gweithio, hamdden, bwyd a ffitrydd, fel y gallwn ni'n dod o hyd o'r atebion crefyddol ar gyfer pob un agwedd ohonyn nhw. Rydyn ni'n gallu dod o hyd o'r atebion i'r cwestiynau fel beth yw neu sut neu beth yw fodd gorau i gysgu, neu beth yw fodd gorau i weithio, neu fodd gorau i treulio yr amser hamdden ôl, neu fodd gorau i fwyta, neu foddau gorau i gwneud ffitrydd ac ati. Ac ar pob un o'r agweddau rhain, dwi'n credu os rydyn ni yn gofyn y cwestiynau, rydyn ni yn gallu dod o hyd o'r atebion, ac felly dod o hyd o'r moddau i sut i gwneud yr pethau hyn i fod yn dilynol ac yn ufuddhaol i'r dysgidiaeth yn y Beibl. Ond i gyrraedd at hynny,
Dwi'n credu mae'n angen ni i dilyn ar moddau arferol yn ei crefyddau, sef i darllen y Beibl pob dydd ac hefyd i gweddio yn rheolaidd pob dydd hefyd, i gweddio i dod o hyd o'r atebion rhain, ac wedyn i gallu byw bywydau sydd yn fwy erthasol i'r dysgidiaeth.